בעזר השם, שולחן ערוך אורח חיים סימן רנ"ג סעיף ה', דער סעיף רעדט וועגן אנווארעמען מאכלים בשבת, דאס הייסט געקאכטע מאכלים וואס א מענטש וויל עס אנווארעמען, און ווי איז די וועג ווי אזוי מען מעג עס טון אן נכשל ווערן אין בישול. און לאמיר זיך געבן א דערמאן, א זאך וואס איז געקאכט איז בעצם אין בישול אחר בישול, ביי דבר יבש איז קאלט מיט הייס מאכט בכלל נישט אויס, און ביי א דבר לח, אויב מען גייט ווי די שיטה פון די רמ"א וואס ווערט דא דערמאנט אסאך, איז אויב ס'איז לא נצטנן לגמרי, איז אויך נישט דא קיין פראבלעם פון בישול. איז קומט אויס אז א דבר יבש אפילו ס'איז אינגאנצן קאלט, אפילו ווען מ'וואלט עס געלייגט אויף די פייער אליינס וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. און א דבר לח שלא נצטנן לגמרי ווייטער, אפילו איך לייג עס אויף די פייער אליינס וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם אין בישול. אבער, הגם אז דער בישול'דיגער פראבלעם ווערט איז נישט דא וויבאלד אז ס'איז שוין געקאכט, אבער ס'איז דא די פראבלעם פון מחזי כמבשל. אדער אין אנדערע ווערטער, אז מיר ווייסן אז א זאך וואס ווערט אנגערופן הנחה לכתחילה איז א גרויסע פראבלעם שבת אלס ווייל ס'איז מחזי כמבשל. וואס איז די עצה אויף דעם? אויב ס'איז גרופה וקטומה. אבער גרופה וקטומה האבן מיר געלערנט העלפט אויף חזרה. אפילו ווען ס'איז גרופה וקטומה אז ס'זאל זיין הנחה לכתחילה ממש, איז העלפט נישט. איז דארף מען זען אויב אזוי ווי אזוי קען מען אנווארעמען. די חלק הבישול וועט מען העלפן אויב ס'איז יבש קען מען לגמרי, אויב ס'איז לח העט מען זאגן אז ס'רעדט זיך ולא נצטנן לגמרי, אבער די חלק פון קענען אוועקלייגן אויף די פייער דארף מען וויסן ווי מ'מאכט דאס, ווייל אפילו ס'איז גרופה וקטומה וויבאלד ס'איז אבער הנחה לכתחילה איז דאס א פראבלעם. זאגט די מחבר, וואס קען מען אבער יא טון? מותר לתת על פי קדירת חמה בשבת תבשיל שנתבשל בערב שבת כל צרכו, כגון פנדיש וכיוצא בהם, וואס דאס איז בעצם אזא דבר יבש, מען קען עס לייגן אויף די טאפ, און וואס לחממה, וואס איז די חשבון? וויבאלד עס איז שוין נתבשל געווארן האסטו נישט קיין פראבלעם פון בישול, אבער מצד די ענין פון מחזי כמבשל קענסטו עס לייגן אויף אויף א אנדערע טאפ, ווייל דעמאלטס האסטו נישט קיין פראבלעם פון מחזי כמבשל לפי שאין דרך בישול בכך, דאס הייסט לפי שאין דרך בישול בכך מיינט צו פארענטפערן די מחזי כמבשל'דיגע פראבלעם. אבל להטמין תחת הבגדים הנתונים על גבי המיחם, דעמאלטס איז דאס איז ודאי אסור, ווייל דאס איז פשוט הטמנה. איז הגם אז ס'איז מטמין בדבר שאינו מוסיף הבל, ס'איז נאר הייס, ס'ווערט נישט נייע הייסקייט, אבער שבת טאר מען נישט מטמין זיין אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל, דאס טאר מען נישט טון מצד די הלכות פון הטמנה, דאס איז זיכער אז מ'טאר עס נישט טון. יא. דאס מיינט, לאמיר פארשטיין ווי ס'קומט אריין, איי ווער רעדט יעצט וועגן הלכות הטמנה? תירוץ אבער פראקטיש גערעדט איז איין ציור דומה צו די צווייטע ציור, ווען דו לייגסט עס על פי קדירת חמין מעג מען יא, דו לייגסט עס על פי קדירת חמין און דו דעקסט עס צו מיט בגדים טאר מען נישט. די סיבה איז ווייל ברגע וואס דו דעקסט עס צו מיט בגדים פון אלע זייטן איז די האט עס א נייע נאמען און הטמנה טאר מען נישט טון בשבת פארטיג. יא, הטמנה האט א פראבלעם פון פון שמא יחתה, עס האט זיך זיינע אייגענע זאכן פארוואס ס'העלפט נישט די אלע זאכן אויב ס'וועט הייסן הטמנה, יא א גרעסערע שמא יחתה וכו'. זאגט די רמ"א והוא הדין שאסור להניחו על גבי כירה אפילו גרופה וקטומה. דאס מיינט, וועט א מענטש מיינען אז אויב ס'איז שוין אינגאנצן געקאכט איז דארף עס סך הכל זיין גרופה וקטומה, בסדר, אבער אויב ס'איז גרופה וקטומה מעג איך? ניין, דלא התירו אלא חזרה כדרך שנתבאר, מיט דעם מיינט ער צו זאגן און נישט הנחה לכתחילה. איז דער רמ"א רעדט אויס זייער א וויכטיגע זאך, אז ווען דו ווילסט אנווארעמען א זאך, אפילו ווען דו האסט נישט קיין שום פראבלעם פון בישול, און אפילו ס'איז גרופה וקטומה האסטו נישט קיין היתר, ווייל וויבאלד אז די מצב וואס דו טוסט איז הנחה לכתחילה, צוליב דעם העלפט נישט אז ס'זאל זיין גרופה וקטומה, וואס העלפט יא? על פי קדירה. וואס איז על פי קדירה בעסער ווי גרופה וקטומה? ווייל ס'איז אין דרך בישול בכך בכלל. יא. ויש מתירין ליתן לתוך תנור שאפו בו מבעוד יום. ס'איז דא א אינטערסאנטע שיטה אז אויב מ'לייגט עס אריין אין א תנור וואס מ'האט געקאכט פון דעם פרייטאג, דמאחר שלא הטמינו בו רק אפו בו מבעוד יום ונשאר בו רק הבל מעט, ואין לחוש לבישול. אויב איך לייג עס אריין אין א תנור וואס די רמה פון וויפיל היץ ס'האט איז אז ס'גייט קיינמאל נישט קענען אנקומען באמת צו גאר א שטארקע היץ ווייל ס'איז נאר שיריים פון הבל וואס איז געווען פון פאר שבת, און דעמאלטס קען איך עס מאכן הנחה לכתחילה וויבאלד אז ס'הייסט נישט די פייער און ס'איז אויך אזוי ווי די מושג פון אין דרך בישול בכך. נאר פריער האט מען געזאגט על פי קדירת חמין, יעצט זאגט מען מ'לייגט עס בעצם אריין אין א פלאץ וואס איז זייער שטארק די דרך, לייגסט עס אריין בתוך התנור. אבער אין דרך בישול אז מ'זאל קאכן אין א פלאץ וואס מ'לייגט נישט נייע פייער, נאר מ'גיבט עס א לייג אריין אין א פלאץ וואס נעכטן האט מען נאר געקאכט, איז דא וואס זיי האלטן אז דאס איז אויך מותר, הגם אז די פלאץ וואס דו לייגסט עס איז בעצם א פלאץ וואס אלעמאל קאכט מען דארטן. יא, לייגט ער צו ובלבד שלא נצטנן לגמרי, אז אוודאי אלעס וואס איך לייג דא אריין דארף זיין באופן וואס איז לא נצטנן לגמרי. יעצט די ווערטער ובלבד שלא נצטנן לגמרי דארף מען דאך אביסל אפלערנען און פארשטיין, וויבאלד אז לכאורה אויב די מחבר האט גערעדט וועגן א. פנדיש, וואס דאס איז א לחם וואס איז ממולא מיט בשר, איז דאך א דבר יבש. ביי דבר יבש איז דאך נישט מעלה ומוריד בכלל צו עס ווערט נצטנן אדער נישט. די שפראך פון ובלבד שלא נצטנן הערט זיך אז דער רמא האט דא געוואלט כולל זיין א דבר לח אויך. און ער זאגט אזוי, דאס וואס מ'איז פארנומען דא מחבר מיט די רמא, אז שבת מעג מען אנווארעמען אויב דו לייגסט עס אין א פלאץ וואס איז נישט דרך בישול בכך, למשל על פי קדירת חמין, אדער לויט א חלק פון די שיטות אין א פלאץ וואס האט נאר ווינציג היץ, און דאס איז אלץ נאר אז ס'זאל מסדר זיין די פראבלעם פון הנחה לכתחילה. אבער אוודאי דארפסטו אינזינען האבן ס'זאל נישט האבן בישול'דיגע פראבלעמען, למשל אויב ס'איז לח, דארפסטו אינזינען האבן ס'זאל נישט זיין נצטנן לגמרי. ס'איז דא א שיטה וואס לערנט אז די ווערטער ובלבד שלא נצטנן לגמרי גייט יא ארויף אויף א דבר יבש. וואס איז די פשט? איר וועט עס זען אינעווייניג, אבער לאמיר שוין אויסרעדן יעצט. אין הכי נמי, דאס איז ברור אז א דבר יבש, אויב ס'איז גוט געקאכט, איז די קאלט מיט די הייס איז נישט מעלה ומוריד לגבי בישול, נישט קיין מחלוקת. אבער ס'איז דא א מגן אברהם, דער מגן אברהם לערנט אז ווען מ'האנדלט נאך א נושא, וואס דאס איז די נושא פון חזרה, איז א זאך וואס איז געווארן אינגאנצן קאלט איז בטל די אלטע בישול, און היינט קוק איך עס אן כאילו ס'איז א נייע זאך. איז דער מגן אברהם האט געוואלט לערנען אז דאס וואס מ'האט געוואלט לאזן לייגן זאכן לתוך התנור איז נאר וויפיל ס'איז לא נצטנן לגמרי, ווייל דעמאלטס קען איך עס מגדיר זיין אזוי ווי חזרה. און אז ס'איז גופו קטומה איז מסודר, אבער אויב ס'איז נצטנן לגמרי, אפילו ס'איז א דבר יבש, ריכטיג איך האב נישט קיין בישול'דיגע פראבלעם, אבער איך האב א אנדערע פראבלעם, איך האב א פראבלעם אז ס'איז בטל די פריערדיגע שהייה, און עס הייסט הנחה לכתחילה, און אויב אזוי קען איך עס נישט אריינלייגן אין תוך התנור. וועלן מיר זען. זאגט ווייטער דער רמא, ויש מחמירים בזה, דאס הייסט, דאס וואס מיר האבן יעצט געזאגט אז מען קען עס לייגן לתוך התנור שאפו מבעוד יום, איז דא וואס האבן געהאלטן אז מען מעג, איז אבער דא ויש מחמירים בזה אז מען זאל נישט. ואם החום כל כך בתנור שהיד סולדת בו, דאס מיינט ס'איז פון נעכטן אבער סוף כל סוף איז דא די יד סולדת בו, דעמאלטס איז זיכער אז ס'איז אסור, ווייל אפילו אויב ס'איז גרור וקטום, אבער ס'וועט הייסן א הנחה לכתחילה. יא, עס הייסט עס איז א, דו לייגסט עס יעצט ממש אויף א פייער. ועיין לקמן סימן שי"ח. יא. לאמיר זען די משנה ברורה אויף דעם, סעיף קטן פ"ה. די ערשטע זאך אז מען מעג אנווארעמען א זאך על פי קדירת חמין, אפילו היא עומדת על האש, ווייל דו לייגסט עס נישט אויף די פייער, דו לייגסט עס נישט אויף די גופו קטומה, דו לייגסט עס אויף א טאפ, און דעמאלטס איז אין דרך בישול. איז געשטאנען אז ס'דארף זיין אז ס'איז געווען א תבשיל שנתבשל כל צרכו, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן פ"ו, דע, דדעת הרשב"א, דדבר שכבר נתבשל, אפילו אם נצטנן אחר כך לגמרי, תו לית ביה משום בישול אפילו אם הוא דבר שיש בו רוטב. זאלט איר וויסן, אז אין שי"ח איז דא א שיטה אז אפילו ס'ווערט אינגאנצן קאלט, אפילו ס'איז א דבר לח, איז נישט דא קיין בישול אחר בישול. מיר זענען פארנומען לערנען אלעמאל אז אויב ס'איז לא נצטנן לגמרי, איז עס דעמאלס איז אין בישול אחר בישול בלח, אבער דאס איז ווייל מיר מאכן א פשרה צווישן צוויי שיטות ראשונים, ס'איז דא א שיטה וואס לערנט פונקט אזוי ווי בדבר יבש, איינמאל ס'איז געקאכט איז שוין געקאכט, ס'ווערט נישט בטל די בישול, ס'קען ווערן קאלט, גאר קאלט, די בישול קען נישט בטל ווערן, ס'איז שוין געקאכט. די רשב"א שיטה איז אז דבר לח איז נישט אנדערש ווי דבר יבש. לאמיר עס ארויסברענגען אביסעלע געשמאק, ווייל א זאך וואס מ'קאכט, למשל וואסער וואס מ'קאכט, די איינציגסטע תועלת איז נישט נאר דאס וואס איז הייס, די עצם זאך אז ס'איז געקאכטע וואסער האט אויפגעטון אין די מציאות און די מהות פון די וואסער מעבר אז ס'איז הייס, אין געזונט זאכן וכדומה, ס'איז געקאכטע, ס'האט ארויסגעגאנגען, ס'האט מפריד געווען עפעס כעמיקאלן מסוימים, ס'איז אנדערש. יא, ס'נעמט ארויס חיידקים, איז אויב אזוי האט די רשב"א געלערנט, איינמאל ס'איז געקאכט, ס'איז געקאכטע וואסער, איז דאס קאלטע געקאכטע וואסער. איז וויבאלד אז ס'איז דא א רשב"א וואס האלט, אפילו אויב מ'פסק'נט נישט אינגאנצן ווי די רשב"א, אבער דא מיינט דו דארפסט וויסן ס'איז דא אזא שיטה אז א זאך וואס איז נצטנן אינגאנצן איז אין בישול אחר בישול אפילו אויב ס'איז דא רוטב. אבל השולחן ערוך סתם לקמן בסימן שי"ח סעיף ד' כדעת הרא"ש שסובר דבדבר שיש בו מרק אויב ס'איז דא רוטב דאס הייסט ס'איז דא לח איז אם נצטנן יש בו אחר כך עוד משום בישול מיר נעמען אן ווי די רא"ש אז ס'איז יא דא א פראבלעם פון בישול אחר בישול בדבר לח שנצטנן. והכא בפנדיש, דמיקל השולחן ערוך לחממן, אפילו אם יהא היד סולדת בו. דאס הייסט דא, וואס עפעס אויב אזוי דא איז מען מיקל? לכאורה אויב שפעטער איז מען אזוי מחמיר אויף דעם ענין, איז אויב אזוי פארוואס האט דער שולחן ערוך דא געלאזט אז מען זאל עס מחמם זיין? דא איז דאך דא א אינטערעסאנטע זאך, דו לייגסט עס ארויף על פי קדירת חמין, לאמיר זאגן ס'נעמט אוועק די פראבלעם פון מחזי כמבשל, אבער וואס איז מיט דעם אז דו קאכסט דו קאכסט עס למעשה? ס'איז דאך ס'קען דאך זיין ס'וועט אנקומען צו יד סולדת בו. תירוץ איז משום דבר שאין בו רוטב, כי פנדס שהוא לחם מאפוי הממולא בשר, ולכולי עלמא לית בו משום בישול אף אם נצטנן לגמרי, כמו שכתוב סימן שי"ח סעיף ט"ו, אז ביי דבר יבש נישטא קיין מחלוקת. דאס הייסט אז ער איז דיר מסביר אז פארוואס האט די מחבר געדארפט געבן אזא דוגמא פון פנדס, האט ער געוואלט רעדן וועגן א דבר יבש, ווייל ברגע וואס ס'וואלט געווען א דבר לח, וואלט דער מחבר נישט געהאלטן אז מ'מעג, הגם אז די רשב"א האט געהאלטן אז מ'מעג יא, פשוט. יא, וואס איז די היתר אז מ'מעג לייגן אנווארעמען א זאך אויף די פייער שבת אויב ס'איז נישט דא קיין בישול'דיגע פראבלעם, וואס איי ס'איז דאך דא מחזי כמבשל, תירוץ איז אז על פי קדירת חמין איז דאס מאדנע, שאין דרך בישול בכך, רצונו לומר, דאף דקיימא לן שאסור ליתן לכתחילה בשבת על הכירה אפילו נתבשל כל צרכו, והוא דבר חם, וגם הכירה גופה קטומה. מיר ווייסן דאך אז הנחה לכתחילה איז אסור אפילו אויב ס'איז אויסגעהאלטן פון אלע אנדערע חשבונות. ס'איז גופה קטומה, ס'איז שוין מבושל כל צרכו, ס'איז חם. אבער התם הטעם משום דנראה כמבשל בשבת, ואין דרך בישול בכך. הנחה לכתחילה איז אסור ווייל ס'איז ווייל ס'איז מחזי כמבשל ווייל דו טוסט א זאך וואס דאס איז די וועג ווי אזוי מ'קאכט אלעמאל. אבל הכא וויבאלד אז דו לייגסט עס על פי א אנדערע קדירה, אין דרך בישול בכך על ידי הפסק קדירה, ואין נראה כמבשל. פירט ער אויס, אבער איין זאך וואס איז וויכטיג, ואם יש בה הרבה שומן שנכחש, איז כדאי מ'זאל מחמיר זיין יש להחמיר זאל עס נישט לייגן על גבי קדירה חמה אלס א זייטיגע פראבלעם, משום נולד שנימוח השומן דורך דעם חום, כמו שכתוב סימן שי"ח סעיף ט"ז בהגהה עיין שם, אז למעשה מ'איז נוהג להחמיר, הגם אז דו ביסט נישט ממחט בידיים, קען עס אויך זיין א פראבלעם פון נולד וואס איז מיט איז גע'אסר'ט מדרבנן, כאילו דא בשעת איז דא א נייע זאך. עס איז נישט קיין בישול'דיגע פראבלעם. ווייטער, אבל להטמין טאר מען נישט. רצונו לומר, דאם קדירת החמין, או המיחם היו מכוסים מלמעלה בבגדים, די זעלבע ציור וואס מען האט פריער געזאגט אז מען מעג על פי קדירת חמין, אויב דו לייגסט צו בגדים צו די זעלבע ציור, האט עס א גאנץ אנדערע נאמען, ס'ווערט הטמנה. אפילו אם אין אש תחתיה, גאנגען אסור להטמין הפנדס תחת הבגדים משום איסור הטמנה, דקיימא לן דאסור להטמין בשבת, אפילו תשמיש שמבושל כל צרכו וחם, אפילו בדבר שאינו מוסיף הבל. אויב ס'איז צוגעדעקט פון אלע זייטן, אבער אויב ס'איז אפן פון איין זייט, נעמען מיר אן, למעשה אז ס'הייסט נישט קיין הטמנה. יא. שאסור להניחו, איז דאס איז וואס דער רמ"א האט צוגעלייגט, אז ס'וועט נישט העלפן אז ס'איז גרופה קטומה, ווייל מיר רעדן דא וועגן הנחה לכתחילה. זאגט ער והנחה לכתחילה בשבת אסור אפילו הוא עדיין רותח ומצטמק ורע לו, אפילו ס'וועט האבן אלע מעלות, ס'איז מצטמק ורע לו, נישטא קיין שום חשש אין די וועלט פון שמא יחתה. ס'איז אפילו נישט מחזי כמבשל מצד די נקודה ווייל ס'איז גרופה קטומה, אבער ס'העלפט נאך אלץ נישט ווייל הנחה לכתחילה איז יא מחזי. נאכדעם איז געווען א שיטה וואס האט געזאגט ויש מתירין ליתן לתוך תנור שאפין בו מבעוד יום. איז די משנה ברורה מסביר היינו שנותן בשבת בבוקר בתוך התנור התבשיל שנתבשל כדי שיתחמם. ער וויל אנווארעמען א תבשיל, נעמט ער א קאלטע תבשיל, לאמיר זאגן אויף אונזער שפראך פון פריזשידער, און לייגט עס אריין אין א תנור שבת. דאף שבתוך התנור והכירה קיימא לן, דאפילו גרר וקטע מותר להחזיר, דאינו מותר רק על גבה, מיינט די משנה ברורה צו פרעגן א באמבע קשיא, אז מען טאר נישט מחזיר זיין אפילו ווען ס'איז גרופה קטומה, נישט נאר הנחה לכתחילה טאר מען נישט, אפילו מחזיר זיין טאר מען נישט, אפילו ס'איז געווען עודה בידו און ס'איז געווען דעתו להחזיר און ס'איז געווען חם רותח מיט אלע מעלות, אלע מעלות אין די וועלט, האבן מיר געלערנט אין סעיף ב', דאס איז די ערשטע סעיף פון חזרה, נישטא אזא זאך מען לייגט לתוכו. איינע פון די זאכן נאר על גביו, לתוכו טאר מען קיינמאל נישט. אינמיטן זאגט ער דא מ'קען אריינגיין לתוכו, מיר נעמען דאך אן אז בתוך התנור איז אפילו ווען ס'איז גרר וקטע, און אפילו ס'איז נאר מחזיר זיין, נישט הנחה לכתחילה איז טאר מען נישט נאר על גביו. תירוץ איז הכא, אחר שלא הטמינו בו חמין לשבת, רק אפאו בו מבעוד יום. וויבאלד אז מ'האט נאר גענוצט דער תוך פונעם תנור פרייטאג, און שבת איז עס בכלל נישט געווען אנגעהייצט מיט אלעס, איז אין בו למחר רק חום מועט, ס'האט נאר אביסל חום. ואין נראה כמבשל על ידי זה, די יש מתירין האט געהאלטן אז דאס וואס איז דא אזוי ווינציג פייער איז דאס א סיבה, א נייע סיבה וואס אין דרך בישול בכך, פונקט אזוי ווי על פי קדירת חמין איז די היתר געבויט ווייל אין דרך בישול בכך, דא די היתר אויך געבויט ווייל אין דרך בישול בתנור שאפאו בו מבעוד יום. ומשמע, אויב מען גייט מיט די גאנג איז משמע דאם היו טמון בו חמין מבערב, דנפיש הוה ליה, דעמאלטס איז דאס הייסער, דנפיש הוה ליה דתנור איז זיכער יא אסור ליתן בו בבוקר התבשיל שנתבשל כדי להתחמם. פארוואס? ווייל מען האט דאך פריער געזאגט אריינלייגן לתוכו איז זייער א חמור'דיגע זאך, אפילו ווען ס'איז גרופה קטומה. איז מוז זיין אז די חילוק איז אז ווען טאר מען נישט אריינלייגן לתוכו ווען ס'איז גרופה קטומה, ווען ס'איז געווען אנגעהייצט ביינאכט. ווען מען האט עס גענוצט שבת אליינס אויך, איז אפילו ס'איז גרופה וקטומה, אבער ס'איז נאך געבליבן אסאך הבל, און דעמאלס איז אסור אפילו להחזיר, נישט נאר הנחה לכתחילה. וויבאלד אונז רעדן אז מען האט עס בכלל נישט גענוצט שבת, און ס'איז נאר ממש א שיריים פאר עפעס א פרייטאג'דיגע שימוש, אזא סארט זאך איז נישט נאר ס'וועט זיין מותר חזרה, נאר אפילו הנחה לכתחילה וועט זיין מותר. וכל זה הוא להכל בו, אבל בדרכי משה, וכן מרמ"א לעיל בסעיף ב' בהגהה מוכח, דנוהגים להקיל להחזיר לתוך התנור בכל גווני. יא, דאס הייסט אז די דרכי משה זאגט עס בהרחבה, אבער די רמ"א פריער זעט מען אז ער האט געלאזט אז מען זאל אריין לייגן לתוכו אפילו כירה גרופה שהטמינו בה לשבת. יא. אשר מסיים שם דטוב להחמיר. דאס איז געווען אין סעיף ב' אין דעם הגהה. א לאנגע הגהה. יא דאס איז וואס איז געשטאנען דארטן אז היינטיגע צייטן די סדר פלעגט זיין אז מענטשן פלעגן עס צוריק אריין לייגן אין דעם תנור, זיי האבן זיך באמת פארלאזט אויף דעם ר"ן אז אויב דו נעמסט עס ארויס פאר שבת און דו לייגסט עס צוריק שבת איז זייער חמור, אבער דו האסט עס ארויסגענומען שבת אליין מעג מען עס צוריק אריינלייגן לתוך התנור. איז דער רמ"א האט געלערנט אז מען מעג יא, ער פירט דארטן אויס וטוב להחמיר. לגמרי, דאס הייסט, דאס איז די נושא וואס מען האט פריער גערעדט, אז מען דארף אכטונג געבן אז ס'זאל נישט ווערן צו קאלט. זאגט ער דאם היה התבשיל מצטנן לגמרי קיימא לן דיש בו עוד משום בישול, איז די משנה ברורה אראפ ברענגט די די גאנג אז די רמ"א דא האט געמיינט אז ס'איז דא א רוטב, הגם אז די מחבר האט גערעדט אז ס'איז נישט דא רוטב, און די סיבה וואס מען דארף אכטונג געבן ס'זאל נישט זיין נצטנן לגמרי איז צוליב דעם וואס ס'זאל נישט זיין בישול. דעמאלס ואסור להניח אפילו בתנור כזה דשמא יגיע התבשיל עד שיהיה היד סולדת בו. איז אין די ביאור הלכה ברענגט ער אז די מגן אברהם האט געלערנט אז מ'רעדט וועגן א דבר יבש, און די סיבה וואס מ'דארף אכטונג געבן ס'זאל נישט זיין נצטנן לגמרי איז וויבאלד אז ס'דארף קענען הייסן א המשך פון עפעס, אבער די ביאור הלכה קריגט זיך מיט די מגן אברהם, ולכן האט ער בפנים אין סעיף קטן צדיק א' געזאגט אז די סיבה וואס מ'דארף אכטונג געבן ס'זאל נישט זיין נצטנן לגמרי איז נאר אויב ס'איז דא לח, אויב ס'וואלט געווען יבש אליינס וואלט מען טאקע נישט געהאט אז ס'איז געווארן אינגאנצן קאלט. ויש מחמירים בזה, אז זיי האבן נישט געוואלט אז מ'זאל אריינלייגן לתוך התנור, טעמא, טעמם, דחזרה לתוך התנור לעולם אסור, בין אם החום שבתנור רב או מעט, דלא נתנו חכמים דבריהם לשיעורים. ער מיינט צו זאגן א פשוט'ע זאך, תוך התנור איז מחזי כמבשל. כ'קען נישט זאגן אז די מחזי איז תלוי ווי הייס ס'איז אינעווייניג, ס'האט נישט קיין פשט. מחזי איז די פלאץ קובע, נישט די חום קובע, און מיט דעם דינגען זיי זיך מיט די יש מתירין. ומיהו דווקא כשיש חום בתנור שהיד סולדת בו, דאי לאו הכי, הייסט עס נישט אריינגעלייגט ס'איז א שרפה, עס הייסט נישט בכלל א תנור, דאי לאו הכי, אין לנו שם תנור שזה כלל. יא, דער רמ"א האט געזאגט אז אויב די חום איז כל כך אז ס'איז יד סולדת בו, דעמאלס איז זיכער אסור, צריך לומר שעם החום. יא, יש מחמירין, ס'גייט, ס'איז איין לאנגע. יא, דאי לאו הכי אפילו יש מחמירים שרי. ער זאגט דא, ער זאגט דא א פשוט'ע זאך, ס'איז דאס וואס איז געשטאנען ויש מחמירים איז, אז די וואס האבן מחמיר געווען, האבן נישט געוואלט מאכן א חילוק צו ס'איז הייס אדער ס'איז נישט הייס. די גאנצע מחלוקת איז געווען באופן שיד סולדת בו, ווייל אויב ס'איז אין יד סולדת לויט אלעמען איז מותר, דאס איז וואס ער זאגט דא. דאי לאו הכי אפילו יש מחמירין שרי, וכן סתם רמ"א לעיל בסוף סעיף ב' בהגהה, אז די גאנצע איסור איז נאר ווען ס'איז געווען יד סולדת בו.